Landeigendur í Seljanesi við Ingólfsfjörð ætla að kalla til lögreglu ef Vegagerðin leggur veg um land þeirra. Fyrirhugaðar framkvæmdir séu óheimilar samkvæmt nýju lögfræðiáliti. Ef Bretland fer úr Evrópusambandinu án samnings gæti það kostað hvern Íslending tæpar 25.000 krónur árlega. Brexit kemur einna verst niður á efnahag Íslands og utanríkisráðherra segir að það komi ekki á óvart. Uppsagnir verða hluti af hagræðingu í rekstri Arion banka sem skilaði minnstum hagnaði viðskiptabankana þriggja. Fyrrverandi bankastjóri fékk 150 milljóna króna starfslokasamning. Varaforsætisráðherra Ítalíu hyggst fella ríkisstjórn landsins á mánudag með vantrauststillögu. Stjórnarskipti hafi verið tíð á Ítalíu undanfarna áratugi. Kúabúndi í Vopnafirði þarf að henda 80 heyrúlum vegna óþurrka, nýslegið heylá á túni vikum saman og varð ónýtt meðan hann beið eftir þurrki. Gott kvöld. Vegagerðina skortir lagaheimild fyrir umfangsmiklum vegaframkvæmdu vegna Hvalárvirkjunar samkvæmt nýju lögfræðiáliti sem landeigendur létu vinna. Þeir segjast kalla til lögreglu að verktakar reyna að hefja framkvæmdir. Hluti landeigenda Seljanes við Ingólfsfjörð létu lögmenn taka saman álit hvort Vegagerðin ætti þann hluta Ófeigsfjarðavegar sem lægi Seljanes og hvort henni væri heimilt að framselja umsjón vegarins til Vesturverks. Og þar kemur bara mjög skýrt fram að Vegagerðin hefur á engan hátt fært sönnu fyrir því að þeir eigi og geti ráðstafað þessum vegstæði. Og þetta og þeirra röksemdir sem þeirra fært sem eru mjög fátæklegar myndu aldrei halda fyrir nokkur dómstólum. Vegagerðin hefur sagt að vegurinn sé þjóðvegur á forræði hennar. Slíkir vegir hafi áratugaskeið verið taldir eign ríkisins, þótt formleg eignarheimild lægi ekki fyrir. Framundan umfangsmikil vegagerð vegna Hvalárvirkjunar. Búist við þunga umferðum veginn í tengslum við framkvæmdir við virkjunina. Guðmundur segir að verktakarnir séu skammt undan landamerkjum. Við munum mæta þeim þar. Við ætlum náttúrulega alls ekki að vera með nein skrípalæti, að sjálfsögðu ekki. Við erum siða fólk. Og við erum bara búin að taka allan vafa af því að þarna sé ekki farið rétt með og við náttúrulega stöndum á okkur eignarrétti og við munum kalla til þar til bær yfirvöld til að hjálpa okkur til að verja eignarréttin sem varin samkvæmt stjórnarskrá Íslands. Í álitinu kemur fram að Vegagerðin þurfa að sýna fram á eignarhald sitt eða ganga til samninga við landeigendur. Guðmundur segir deiluna ekki snúast virkjanir, heldur það að virða eignarrétt. Og við setjum náttúrulega bara spurningum ekki við svona vinnubrögð, við svona fúsk hjá stjórnvaldsstofnun eins og Vegagerðinni að fara fram með þessum hætti sem náttúrulega stóralvarlegt og fordæmi sem við setjum fyrir með þessu ef þetta nær fram að ganga stóralvarlegt fyrir okkur sem þjóð sem erum að byggja upp skipulagslöggjöf og umhverfislöggjöf. Ekki náðist í talsmenn Vegagerðarinnar. Útganga Bretlands úr Evrópusambandinu kemur einna verst niður á efnahag Íslands samkvæmt nýlegri úttekt. Utanríkisráðherra segir að mikil viðskipti ríkjanna skýri þetta. Í nýlegri umfjöllun breska dagblaðsins Financial Times efnahagsleg áhrif af útgöngu Bretlands úr Evrópusambandinu kemur fram að neikvæð áhrif af útgöngu Breta verði einna mest hér á landi. Þau verði einungis meiri á Írlandi, í Lúxemborg og í Noregi að Bretlandi undanskildu. Ef Bretland fer út án samnings gæti tapið á Íslandi numið 0,32% af landsframleiðslu eða tæpla 25.000 krónum á mann á hverju ári. Ef samningur næst gæti tapið orðið 12.000 krónur á mann. Þó vinnur breska ríkisstjórnin nú út frá þeirri forsendu að Bretland gangi út án samnings 31. október. At the moment the EU appear to be putting up the barriers and saying that they don't want to talk. I'm sure they will change their mind. I hope they will change their mind, but we are ready to leave on October the 31st, deal or no deal. Utanríkisráðherra segir að mikil viðskipti landanna skýri hvers vegna Brexit gæti bitnað svona mikið á Íslandi. Það kemur ekki óvart. Og þetta ástæðan fyrir þetta verið forgangsmál hjá mér frá því ég tók við þessum utanríkisráðherra. Þetta okkar annað mikilvægasta viðskiptaland og afskaplega mikilvægt að sama hvernig Breta fara út að það hafi sem minnst áhrif á okkar bæði viðskipti og samskipti. Guðlaugur Þór segir að það þurfi ekki að hnýta marga lausa enda til skemmri tíma. Bretar og Íslendingar komust í mars að samkomulagi sem tryggja óbreytt viðskipti milli landanna. Óljóst þó hvenær framtíðarsamningur verður undirritaður.
en ekki það sem snýr að útgöngunni án samnings eða með samningi. Það er ekki, eins og ég segi, til skemmri tíma er ekki eitthvað sem við höfum áhyggjur af, en stóra máli er þetta að hugsa ekki bara til skemmri tíma heldur líka til lengri tíma, og við erum að vinna þessum hörðum höndum að undirbúa okkur undir það að þeir fari út án samnings og að við gerum síðan framtíðar samning við þá. Gjaldþrot WOW air og yfirtaka á Travelco eru megin ástæðurnar fyrir minni hagnaði Arion banka, segir bankastjórinn. Fyrrverandi bankastjóri fékk 150 milljónir króna við starfslok. Arion banki skilaði 3 milljarða hagnaði á fyrri helmingi ársins, sem er 2 milljörðum minna en í fyrra. Bankastjórinn segir þetta valda vonbrigðum, en helsta ástæðan sé tap vegna útlána. Bótagreiðsla dótturfyrirtækisins Valitor í vor upp á 1,2 milljarða hafði einnig áhrif. Lánasafn bankans rýrnaði 2 milljarða á fyrri helmingi ársins. Og þar eru stærstu þættirnir, það er gjaldþrot WOW air og yfirtaka okkar á Travelco sem eru ferðaþjónustu fyrirtæki sem áður tilheyrðu Primera Air. En síðan erum við líka færa inn í almennar niðurfærslur bara út af efnahagsástandi, hækkun á atvinnuleysi og verri rekstri fyrirtækja í landinu. Í einhverjum tilfellum voru lán verðlög rámt með að við áhættu. Benedikt segir að nú hafi breytingar verið gerðar á útlánastarfsemi, dregið úr fyrirtækjalánum og einstaklingslán aukin. Það er með öllum reglugerðarbreytingum sem hafa átt sér stað. Þá er hlutverk fjármálafyrirtækja og geta til þess að sinna stórum fyrirtækjaútlánum hefur versnað, og það eru bara aðrir aðalar betur til þess fallnir að veita þá þjónustu. Benedikt segir uppsagnir hluta af hagræðingu innan bankans. Bankar eru alltaf stöðugt eins og öll fyrirtæki að hagræða í sínu rekstri. Og við eins og aðrir bankar á Íslandi og annars staðar í heiminum hafa verið að fækka starfsfólki, og það hefur gerst með því að það hefur verið að taka upp stafrænar lausnir, útibúum er að fækka og heimsóknum í útibúum er að fækka, og það er þróun sem við bara halda áfram. Það kom jafnframt fram í uppgjörinu að Höskuldur Ólafsson, fyrrverandi bankastjóri, fékk 150 milljónir króna við starfslok. Tilkynningin það kom 2 mánuðum eftir að tilkynnt var afkomu bankans 2018, sem var töluvert verri en árið á undan. Þórólfur Matthíasson, velkomin í beina útsendingu. Allir bankarnir skiluðu minni hagnaði og ekki bara Arion. Er þetta sama uppi á teiningnum allstæðir í bankaheiminum? Því get ég trúað að sé tilfellið. Við sjáum að vaxtastig fer almennt lækkandi og það þýðir þá að vextir tekjur banka og þeirra möguleikar til að afla tekna fer líka minnkandi. En við erum samt sem áður að tala milljarða hagnað, en samt er tala uppsagnir. Hvernig fer þetta saman? Já, þetta fer nú saman vegna ólíkra aðstanda, ekki endilega vegna lækkandi hagnaðar, heldur vegna tæknibreytinga, og bankarnir standa frammi fyrir því að tæknirisarnir Google, Apple, Facebook er að koma inn í greiðslumiðlunina, og það mun hrykta í stoðum fjármálafyrirtækja og sérstaklega þeirra sem eru í greiðslumiðlun á næstu 5-10 árum þess vegna. Við snúum okkur aftur hingað heim. Landsbankin skilaði mestum hagnaði sem segja það sé vegna eignasölu. Já, nú hef ég ekki lagst yfir þær tölur. En það er ljóst að Arion og Íslandsbanki hafa tapað á eignum, og við sjáum að hluta því tapið til komi vegna eigna sem að Landsbankin kom yfir á Arion. Þannig að það er sjálfsagt einhvers konar, það er sannleikskorn í því. Fyrirvændi bankastjóri Höskuldur Ólafsson, hann fekk 150 milljónur krónar starfslokasamning, og þetta samsvarar tekjum meðal launamanns í 15 til 20 ár. Hvað viltu segja um þetta? Já, tölur í bankum verða stórar. Ég lít svo á að eigandinn hafi talið bankastjóran vera að bera ábyrgð á lækkandi tekjum bankans og lakari afkomi heldur en hinna bankana, og þetta er væntanlega mælikvarði á ávinningin af því að fá annan aðila að stýrinu. Þórólfur Matthíasson, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar hér í fréttunum, og við ætlum að halda áfram með aðrar fréttir. 2 nýjum fjölbýlum afsakið
Kaupendur tveggja íbúða í nýjum fjölbýlishúsum félags eldri borgara við Árskóga í Breiðholti Reykjavík kröfðust þess fyrir héraðsdómi í dag að fá íbúðir sínar afhentar. Lögmenn þeirra segjast vongóðir framhaldið. Lögmenn kaupendana segja að lögin þetta séu nokkuð skýr, kaupsamningar séu bindandi og báðir aðilar verði að standa við sitt. Á afhendingardegi var kaupendum tilkynnt að vegna 400 milljóna króna framúrkeyrslu við byggingu húsanna sem hefði komið í ljós viku áður, þyrftu þeir að greiða meira fyrir íbúðirnar eða hætta við kaupin. Þessi hækkun var 10% eða 5-7 milljónir á hverja íbúð. Fjórir kaupendur hafa leitað til neytendasamtakana vegna þessa og fundu samtökin með félagi eldri borgara í gær. Að sögn Breka Karlssonar, formanns neytendasamtakana, gekk sá fundur vel. Lagðar voru fram spurningar sem félagi gat að mestu leiti svarað. Nú sé verið að fara yfir næstu skref. Hann vonast til þess að deilan leysist sem allra fyrst, jafnvel eftir helgi. Fram kom í hádegisfréttum að hvorki félagsmálaráðherra né borgaryfirvöld hyggist hafa afskipti af deilunni. Þá telur skipulagsfulltrúi borgarinnar ekki tilefni til að endurskoða úthlutun á lóðum til óhagnaði drifinna félagasamtaka. LSB Skram, formaður félagsins, vildi ekki svara spurningu fréttastofu þegar eftir því var leitað. Ekki náðist í aðra í stjórn félagsins í dag. Til stendur að byrja að endurræsa Kerskála 3 í álverinu í Straumsvík í byrjun september. Slökkt var á öllum 160 kerjum skálans 21. júli af öryggisástæðum þegar að ljósbogi myndaðist í einu kerinu. Það mikið og flókið verk að endurræsa skálan og viðbúið að það taki nokkra mánuði. Framleiðslu tap álversins vegna skálans hleypur á miljörðum. Upplýsingafulltrúi Rio Tinto á Íslandi segir að kerin í skálum 1 og 2 séu ekki stöðug og nú sé allt kapp lagt á að koma því í rétt horf. Norður bandalagið flokkur Matteo Salvinis varaforsætisráðherra Ítalíu hyggst fella ríkisstjórn landsins á mánudag með því að leggja fram vantraust tillögu. Matteo Salvini, varaforsætisráðherra Ítalíu og formaður Norðurbandalagsins, tilkynnti í gærkvöld að samstarf stjórnarflokkana á Ítalíu væri á enda vegna ágreinings fjármögnun járnbrautalínu. Í dag kynnti Norðurbandalagið áform vantrauststillögu sem lögð verður fyrir þingið á mánudag. Posso solo dirvi che abbiamo fatto una scelta di coerenza, di coraggio. Bravo! Non so quanti altri partiti al mondo avrebbero rinunciato a 7 ministeri perché si rendevano conto che il governo era fermo. Giuseppe Conte, forsætisráðherra Ítalíu, segir að Salvini þurfa að réttlæta þá ákvörðun sína að slíta ríkisstjórnarsamstarfinu og skapa enn eina stjórnmálakreppuna í landinu. Al ministro dell'interno spetterà invece nella sua veste di senatore, di leader della Lega, spiegare al paese e giustificare agli elettori che hanno creduto nella prospettiva del cambiamento le ragioni che lo inducono a interrompere anticipatamente, bruscamente, l'azione del governo. Margir Ítalar eru þó orðnir þreyttir á stjórnmála ástandinu og tíðum stjórnarskiptum. Eftir seinni heimstyröld hafa ríkisstjórnir setið í rúmt ár að meðaltali. Io credo che il presidente Conte ha detto una cosa buona. Io spero tanto che si vada a votare e questa volta gli italiani votano veramente a persone che ci possono portare fuori dalla crisi. Non mi esprimo sulle persone, mi esprimo sulla nazione, completamente da cambiare, a partire anche da noi cittadini. Kröfur í þrotabú Vá eru rúmir 138 miljardar króna, þar af eru forgangskröfur 5 miljardar. Skiptaskrá þrotabús Vá var lögð fram í dag og gafst kröfuhöfum kostur á að kynna sér hana. Frestur til að lýsa kröfum í þrotabú flugfélagsins rann út helgina. Alls bárust 5.964 kröfur. Heildar upphæðin nemur 138,3 miljörðum króna. Forgangskröfur í búið eru tæplega 1.000 og nema 5 miljörðum króna sem eru að mestu leiti laun og lífeyrisgreiðslur. Þar af búið að taka afstöð til krafna upp á 223 miljónir króna. Lögum samkvæmt skal leggja skiptaskrá fram einni viku fyrir skiptafund eða kröfuhafafund. Hann verður haldinn 16. ágúst og lokaður öðrum en kröfuhöfum. Búið að selja hluta af eignum þrotabúsins. Ekki vitað hversu mikið í búinu en stéttarfélög hafa lýst kröfum í það. Sem dæmi má nefna að krafa flugfreyja og flugþjóna hljóður upp á samtals 1 miljard króna.
Þá hefur verið greint frá því að skuldabréfaeigendur hafi lýst 10 milljarða kröfu og umhverfisstofnun tæplega 4 milljarða kröfu. Sú krafa er stjórnvaldssekt vegna losunar heimilda kolefnis. Þúsundir mótmælenda komu saman á flugvöllinum í Hong Kong í dag. Mótmælin fóru friðsamlega fram en markmiðið var að vekja athygli ferðalanga á því sem mótmælendur segja að vera harðstjórn, ofbeldi lögreglu og tilraunir Kínastjórnar til að auka ítök sín í nýlendunni fyrrverandi. Mótmælaaðgerðirnar á flugvöllinum eiga að standa í 3 daga. Mótmælin hafa staðið yfir í 9 vikur. Stjórnvöld í Kína beindu því til kínverskra starfsmanna á flugvöllinum að þeim væri meinað að sýna mótmælendum stuðning á einn eða annan hátt. Mjög skiptar skoðanir eru þriðja orkupakkana meðal sjálfstæðismanna, segir varaformaður flokksins sem á þó vona því að málið verði afgreitt á sumarþingi. Skiptar skoðanir hafa verið á meðal sjálfstæðismanna innleiðingu þriðja orkupakkans. Jón Kári Jónsson, formaður félags sjálfstæðismanna í Hlíða og Holtahverfi í Reykjavík, hefur hundiðasta undirskriftasöfnun meðal flokksmanna til að knýja á atkvæðagreiðslu. Náist 5.000 undirskriftir er miðstjórn flokksins skylt að láta fara fram almenna kosningu meðal flokksmanna málið. Þingflokkur sjálfstæðisflokksins stendur fyrir opnum fundi í Valhöll á morgun. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu eru yfirgnæfandi líkur á því að málið verði rætt þar. Það eru mjög skiptar skoðanir og ég er að sjálfsögðu mjög meðvituð það. Ég er, hef fundað mikið og víða og talað mitt fólk. Það gerist reglulega, það kom upp mál sem eru umdeilt innan flokksins. Og mér er þótt mikilvægt bæði að koma upplýsingum framfyrir hvað er í málinu, en kannski ekki síður hvað er ekki. Og það er svona vegna þeirra umræða sem hefur verið málið. Og það skiptir máli að það sé algjörlega á hreinu að það afgreiða þetta mál. Eikur engar líkur á því að hinga verið leiðarsæstrungur. Það er í okkar höndum og verður það áfram. Þórdís Kolbrún segir að þriðji orkupakkinn snúist fyrst og fremst EES-samninginn, fjórfrelsið og samkeppnisreglur. En heldur hann verði samþykktur í sumarþinginu? Já, það liggur auðvitað fyrir samkomulag sem að formenn allra flokka skrifuð undir og hinga til hefur verið pólitískur stuðningur við málið og það er afgreitt nefndar álit í málinu þannig að ég gerir ráð fyrir því að það verið klárað á þessum stöpum. Vopfiskir bændur hafa lent í því að þurfa að henda heyi í vætutíð í sumar. Kúabóndi segir að öll gæði séu farin úr heyinu eftir að það lá á túni vikum saman. Það hefur verið frekar slaft sumarveðrið hér í Vopnafirði undanfarið eins og annars staðar á norðaustan og austanverðu landinu. Sólin hefur lítið skinið en þokan haft sig þeimun meiri frammi svo lítið hefur til dæmis sést í tinda fjallana vikum saman. Og vætan veldur bændum vandræðin. Jóhann Marvinsson sem heldur rúmlega 40 kýr á svínabökkum í Hofsárdal er einn af þeim bændum í Vopnafirði sem hafa þurft að henda heyi sem ekki hefur verið hægt að hirða vegna bleytu. Það skemmdust 80 rúllur. Þetta var slegið 12. júli þegar var nú lofað einhverjum þremur góðum dögum en þeir kom ekki. Jóhann segir að heyið hafi legið í 3 vikur á túninu. Þetta er bara ruddi sem að ekki stjarna getur. Öll gæði úr þessu farin. Jóhann er þessa dagana að losa sig við ónýta heyið. Ég keiri þessu hérna upp á mel til að byrja með, svo er ég að dreifa úr þessu setna. Þetta er svona. Veðurspáin er svipuð fram yfir miðja næstu viku. Maður veit ekki hvað gerst eftir þann tíma, en maður er bjart sín. Jóhann áætlar að ónýta heyið nemum 10% af heildar heyforðanum á bænum. Hann svo sem ekki stærri en það. En það er bara svo leiðinlegt að þurfa að vera alltaf að hanga yfir þessu hvort maður getur verið í heyskap eða ekki. Hlusta á veðurspána oft á dag. Sunnlendingar hafa ekki þurft að kvarta yfir vætu og enn er nóg að vera land allt. Veðrið lék við fólk á Suðurlandi á 2 útiháttíðum í bæjarháttíðum í dag. Á háttíðinu Sumrinn og Selfossi kepptust íbúar við að skreita götur og hús í öllum regnbogans litum. Börn fengu blöðrur, andlitsmáling og skelltu sér í hoppukastala. Háttíðin hamingjudagar í Þorlákshöfn hefur staðið yfir í viku og nær hámarki í kvöld með tónleikum. Í dag fengu börn að kynnast óvenjulegri hlið á slökkviliðinu þegar að brunaslanga var nýtt til skemmtunar við mikinn fögnuð viðstallra.
Í Hafnarfirði stendur einnig yfir hátíð. Það er rockhátíð. Þar er Eva Björk Benediktsdóttir, fréttamaður. Eva Björk. Já, hér mikið rock og roll og mikið hávaði sem því fylgir. Hjá mér eru skipuleggjendur hátíðanar, þeir Gústi og Bjarni. Strákar, rockið upprunalega úr Hafnarfirði? Klárlega, já. Bara sem dæmi erum við með Sign hérna, Ragnar Sólberg og Gul með Heiðar í botliðu. Hafnardaginn, ég reyndar hlutraður. Hver svona saga hátíðarinnar? Saga hátíðarinnar, við einhvern kaupunar stað fyrir 5 árum og langaði svona eftir að gera meira fyrir Hafnarfjörð sem að Hafnarfjörð er klárlega mikið tónlistarbær og hún var að horfa ekki Hafnarfjörði. Hvernig hafa viðtökurnar verið? Viðtökurnar hafa verið mjög góðar. Við raunum að vera bara fullt plan hingað til og við höfum vonaðið sama í kvöld. Hvað búist þið við mörgum? Ja, við erum þá 6 til 1000, þetta er verið þar á byrti bílunum. Okkur að takk hella fyrir þetta, skulum leifa tónlistinni að tala. Sól á rockhátíðinni í Hafnarfirði, en það er ekki jafn góðar horfur fyrir tónleikana sem að verða á Dalvík annað kvöld. Nei, því miður. Nú bara svöl norðanáttin sem að helgarspáin hljómar upp á og ekki bara það. Á morgun á að vera svona 10-13 metrar á sekundu á norðan og það verði talsvist rigning og svalt í veðri og síðan annað kvöld að þá á að bæta í vindin og rigninguna og hitatölurnar lækka enn frekar. Það er skott að vera veðurklæntur. Já, það verður væntanlega leiðinda veður og sunnudagurinn, hann hljómar upp á svona allkvassa norðanátt og talsvert mikla rigningu um landi norðanvert, þannig að þeir sem eru á ferðinni, þeir þurfa svona aðeins að passa sig og þeir sem eru upp á hálendi, þeir bara getur lent í slittu eða snjókumu. Já, takk fyrir. Þú fer nánar yfir þetta á eftir, en við ætlum að sjá núna hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum kvöldsins. Línur eru farnar að skýrast betra á Íslandsmótinu gólfi. Annar hringur á fjórum var leikinn við frábærar aðstæður í Grafarholti í dag. Frank Aaron Búker ánægður að vera loksins komin í íslenska karlalandsliði körfubolta. Ísland mætir Sviss í mikilvægan leik á morgun. Og Jóhann Skúlason og Finnbogi frá Minni-Reykjum sýndu flott tilþrif þegar keppt var í tölti á heimsmeistaramóti íslenska hestsins í Berlín í dag. Helstu að til 13. í kvöld landeigendur í Seljanesi við Ingólfsfjörð ætla að kalla til lögreglu ef vegagerðin leggur vegum land þeirra fyrir hugaðar framkvæmdir eru óheimilar samkvæmt nýju lögfræði áliti. Ef Bretland fyrir Evrópusambandinu án samnings gæti það kosta hvern Íslending tæpar 25.000 krónur á ári. Brexit kemur einna verst niður á efnahag Íslands og utanríkisráðherra segir að það komi ekki óvart. Uppsagnir verða hluti af hagræðingu í rekstri Arion banka sem skilaði minnstum hagnaði viðskiptabankana þriggja. Fyrrverandi bankastjóri fékk 150 milljónar króna starfslokasamning. Varaforsætisráðherra Ítalíu hyggst fella ríkisstjórn landsins á mánudag með vantraust tillögu. Stjórnarskipti hafi verið tíð á Ítalíu undanfarna áratugi. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld, alltaf á ruv.is. Hérna ætlum við að setja punktin yfir ið.